Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawek lah, Jo. Waalaikumsalam. Inyo pulang ka Mangkik Batang Tarandam kecek, Pet. Nah, dah. Dari ma, Cek Pajok, ni? Dari Jambi. Dari Jambi, ya. Ah, tapi itu loh. Ah, mati, Pajok. Perkenalkan lah, Cek Uda. Namo awak Joni, Da. Kali-kali suaro stek, John. Joni. Biaso urang Jambi tu bagak-bagak, Da. Emang bagak, Da? Tu baa kok kaku, Da, siko? Oh, kaku, Da, Da. Ah, ndak itu doh, Jo. Joni. Mukasuik Joni ka singgah ka studio, ka podcast kami ko, manga Joni? Awak ka mancari Dion Dublin, Da. Apa salah Joni, Dion? Awak dulu main takraw, inyo kalah tu, Da. Ah, tu? Jadi beko awak tu, Da. Si Jo. Oh, si Jo. Mantap namo Uda. Alhamdulillah lah, Jon. Ah, iyo. Kini Joni, Da, nak mambali sepatu, Da. Tapi Joni ndak bapitih. Weh, Jon, madok je lah kau, Da. Jon, nak batalati, Jon. Iyo, badan Uda, Uda ado dek ketek, kan. Uda. Beko usik. Ndak jadi batamu jo Dion Dublin tu. Iyo. Ndak, awak yo nak batamu nyo, Da. Ah, beko. Sore ko nyo ka main takraw. Ah, iyo. Tibo, eh. Tibo, eh, ko, Jo? Yo, beko awak konfirmasi nyo. Iyo. Ni sia kawan nan main takraw tu, Da? Biaso, Dion preman tu mah, tahu Joni. Oh, macam kitiang tu. Agak tu, Da. Yo. Inyo kalau main ni mandang punyo. Oi, apo lagi lah kalah, Da. Inyo preman DKI tu, Jo. Oh, DKI nyo. Lamo di DKI. Inyo mantan apo je, Da? Mantan apo? Oh, tambah bagak Uda tu, yo. Yo. Abih kok tamu, Da? Abih kok inyo lawan awak, Da? Ah, beko inyo hati-hati, yo. Yo, inyo agak hebat juo main tu, Da. Kadang bola ko dari bawah yo tembak ke, Jon. Oh, kanai muluik yo, Da. Pacah zaman Uda ado. Hanyo posting ka Facebook. Alah. Nah, iyo, Jo. Alah pernah ko, Jo, mancaliak inyo ngontrol-ngontrol bola? Oh, kalau kontrolnyo lumayan lah. Nah, alah pernah caliak. Alah, alah, Da, inyo latihan lah, lah, inyo latihan, Da. Bola we lakek, Da, tengah kaki. Bisa. Ya, bisa lakek, Da. Bingung, Da. Abang Pik di ma, Da? Bang Pik, Bang Pik. Bang Pik yang ma? Bang Pik sia? Bang Pik Azel, Azel mah, namo Piki lagi Azel. Oh, Azel. Efki, Efki. Oh, yang manajemen. Ah, iyo itu. Ah, bansos. Kabarnyo lah hang dah. Iyo, iyo dah lo. Iyo, alah bara ampia manuju. Ah, beko liek dulu main itu dah. Beko kalau main dia aja ya, lah. Wah. Apa, oh, posting iyo. Ya. Cuman nambah. Ah, beko ka Instagram. Ya, jangan Facebook dah, ya dah. Dah, dah, dah. Kurang gaek banyak apa? Ya, gila lah, cek dah. Dak itu doh, dak. Apo aia nak doh datang kamari doh, ah. Iyo, apo dah? Biaso lah, iyo, doh, nak. Wak tunggu Bang Piki tu dah. Biaso lah, doh, nak. Biaso Azel tu nan manolong kami tu, dah. Ketek yo dah lah, eh. Dak batamu tu. Alhamdulillah dah. Lah barambang bulu wak sudah dah. Nah, itu doh, dah. Maksud aku, aku banyak je lah nak mananyo siko, kan. Ah, sudah ko. Dah nak pandai ngecek upang urang dah. Aku pernah ka Sijo, Sijo. Bang, apa je? Sijo, ada nanyo ada, ya. Ah, ni ko dah. Jadi kan sudah pulang ka Padang kan lah jaleh, cek. Iyo. Main tangkok, iyo, baleh dendam ka Dion Dublin. Ha. Gila gaek lah. Ayo, itu ndak bisa udah manyabuik itu kan, ya, awak. Yo, nan kategori. Afzal Efki ko lah bini. Itu tu, oi. Ah, di Patigon je jo ido kawan ko dah. Itu kategori beda jo awak. Oh, tu. Kategori duda di. Oh, duda dah. Di ma bini tu lo? Kau dapek inyo batigo lah. Ah, nan gaek-gaek tu beko. Wah. Sayang, mengapa masih saja